ต่อไปค่ะเราจะขอนำเสนอกลยุทธ์นะคะการเอาชนะด้วยการทำดิจิทัลแอดนะคะท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ในโลกดิจิทัลค่ะกับหัวข้อ The Publisher's Playbook Winning in a Shifting Digital Landscape นั่นเองค่ะในลำดับนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับมิสเตอร์โลฮันเมธา Vice President Growth JAPAC ค่ะจาก AndBeyond Media ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะ CEO ของเราคุณณัฐพงษ์เต็มสิริพงษ์ค่ะเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือดังๆค่ะสวัสดีครับ Thank you. Hope everyone can hear me clearly. Good afternoon, everyone. My name is Rohan, and I look after the Southeast Asia business for AndBeyond Media. I would like to start off by thanking Nathan and the DSC team for having us here for the third time in a row now for the third year. And we're only seeing this event grow bigger from the last few years, so it's great to see that. So really honored to be here today. ครับสวัสดีครับผมจะมารับหน้าที่ช่วยแปลบรรยายนะครับคุณโรฮันเมตาเป็นเฮดทางด้านgrowth ของ AndBeyond Media ที่ดูแลเอเชียแปซิฟิกรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ยินดีที่มาร่วมงานนี้เป็นปีที่3ครับ Our focus for today is going to be mainly around the shifting digital landscape, and we all are noticing this over the last few years that we have seen with the explosive growth of AI to the privacy and data-led regulations of the internet, and even the changing consumer patterns on the internet that we are observing today is what we are going to cover, and how publishers can develop winning strategies for 2025 in order to counter some of these changes and also make sure that they are ahead of the curve. ครับวันนี้เราจะไม่ได้มาเน้นเล่าให้ฟังว่า Programmatic Ad ทำยังไงหรืออะไรเพราะว่าหลายๆท่านในนี้ก็ทราบดีอยู่แล้วและเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะมาเป็นในเชิงของคู่มือนะครับเป็น Playbook นะครับว่าเราจะเอาชนะความผันผวนของการทำ Ad Monetization เนี่ยได้อย่างไรในปีข้างหน้าที่จะมาถึงนี้นะครับ So today we are mainly seeing a shift in news consumption, which is led by users today or audiences getting most of their news passively on social media or different aggregators. As you can see that Thailand today is contributing to 45% of its internet users passively consuming news on social media channels or aggregators. And that's mainly due to some of the reasons that we have highlighted here. One is that it's personalized, non-invasive content, it's personalized to the needs of the users. The other is transparency in how their data is being used and managed. Also having very targeted and relevant ads that these aggregators or these platforms have been able to master. And lastly, offering user experience which is very sticky on their platforms to ensuring that the user can gain the maximum time and attention on the social media platforms. ครับสไลด์นี้จะสรุปให้เราเห็นว่าคนไทยเองตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต่างกับหลายๆชาติในเอเชียคือเราเน้นที่จะติดตามข่าวหรือเสพข่าวเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น aggregator หรือ news aggregator นะครับอย่างเช่น Line Today ตอนนี้บ้านเราไม่มีแล้วใช่ไหมฮะSmart News Flipboard หรือแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียต่างๆอย่าง Facebook TikTok ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะว่านอกจากการที่เราจะได้ข่าวที่รวดเร็วแล้วเนี่ยมันสิ่งอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ประสบการณ์นะครับมันให้ประสบการณ์ที่แตกต่างคือ1ประสบการณ์ในการทำpersonalization หรือข่าวที่ตรงกับความชอบของเรานะครับเป็นข่าวที่ไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันลุกลานความเป็นส่วนตัวของเรานะครับและเป็นข่าวที่มีความโปร่งใสนะครับมีเรื่องของseamless หรือ variable ad นะครับแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าด้วยความเคยชินเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเสพติดการรับชมข่าวหรือรับข่าวผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น aggregator มากขึ้นเรื่อยๆประเทศไทยเองก็อยู่ในลำดับต้นๆนะฮะ 45% ละตอนนี้ครับ In Thailand, Facebook is the dominating channel so far, where over 60% of the internet users are getting their news from Facebook as the primary channel. But we are starting to see platforms like Line
mainly due to Line today, which has been an attributing factor for audiences passively getting their news from platforms like Line, and then you have YouTube, TikTok, which are also continuing to grow in usage. The primary concern with having users passively getting this content or the news on channels like Line or Facebook is that the publishers have very little control or have very little knowledge of how their content is being consumed and how their content is being displayed. And that's what we're going to talk about in the slides moving forward, of what publishers can offer in similar experiences like these platforms in order to counter this shift in users moving to social media platforms. จากกราฟนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคนไทยเองตอนนี้เสพข่าวจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ Facebook มาอันดับ1 YouTube Line TikTok อันนี้จากสถิติก็พิสูจน์อย่างชัดเจนขณะนี้เนี่ยทำให้มันเกิดความท้าทายเกิดขึ้นว่าแล้วความน่าเชื่อถือนะครับหรือ Publisher เองเนี่ยในการที่เราผลิตข่าวแล้วเราไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียข่าวเหล่านั้นเนี่ยถูกการกรองมากน้อยแค่ไหนนะครับอีกอย่างหนึ่งคือรูปแบบของการนำเสนอข่าวเนื่องจากเราไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเองเราโพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดียเนี่ยฟอร์แมตในการนำเสนอข่าวเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับวันนี้เราจะมีคู่มือเราจะมีคำแนะนำว่าจะทำยังไงได้บ้างตรงนั้นนะครับ We're going to look at 5 key things that publishers can focus today and for 2025 in terms of how they can stay ahead and also counter some of these shifting changes amongst audience behavior. Video for engagement. It goes without saying video is the growing medium and will continue to do so. We have personalization and monetization led by data, which is first-party data mainly. AI-powered programmatic, whether it's tools or even using various optimization partners, can lead to significant growth. Hybrid commerce and a retail model is also very much on the rise from 2024, and we are expecting to see a continued investment in the commerce models. And lastly, having interactive and gamified formats or content within the publisher's ecosystem is going to be very crucial to ensure that the new age users and audiences are leveraging these kind of content experiences. ครับทาง AndBeyond Media มีข้อเสนอนะครับ5อย่างที่ Publisher น่าจะลองมาทำมากขึ้นนะครับอย่างแรกคือ leverage video for engagement คือการที่เราจะ engage กับ user มากขึ้นเนื่องจากปัจจุบันพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เสพติดการรับชมวิดีโอคอนเทนต์มากขึ้นก็ทำให้เราก็ต้องผลิตวิดีโอคอนเทนต์มากขึ้นตามนะครับอันนี้คือการที่เรามีวิดีโอคอนเทนต์อยู่ในแพลตฟอร์มเราเนี่ยจะสามารถดึงuser ให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ2ใช้ data นะครับให้เป็นประโยชน์ในการทำ personalization และ monetization ซึ่งจริงๆแล้ว2เรื่องนี้มีความเกี่ยวโยงกันมากนะครับbackground หรือ back end ของตัว ad server เองก็จะมี data พวกนี้ในการนำมาใช้วิเคราะห์ความต้องการของเอเจนต์ของ advertiser อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นการนำ data มาใช้ไม่ว่าจะเป็น first party data นะครับต่างๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆถัดไปคือการใช้ AI ในการ power ในการ drive programmatic ad system นะครับอันนี้ก็ตอนนี้เริ่มมีการใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับถัดไปคือตัว hybrid commerce model ก็คือเราจะผสมผสานกับเรื่องการทำe-commerce เข้าไปในแพลตฟอร์มนะครับและสุดท้ายคือเรื่องการทำ interactive และ gamify format คือทำคอนเทนต์เราให้เหมือนเล่นเกมอะฮะคือสามารถจะดึงความสนใจให้ user มา engage กับเรามี interaction มากขึ้นแล้วก็ได้ reward จากการ engage กับเราเหมือนเล่นเกมนะครับ So let's look at video to begin with. Seeing the explosive growth of video from CTV channels coming on the rise, OTT platforms coming on the rise, even the video consumption across social media platforms like TikTok is going to be a significant part of any publisher's journey moving forward, and having video as their content strategy is going to be crucial in terms of staying ahead in 2025. ครับเขาก็พูดในสิ่งที่เมื่อกี้ผมเพิ่งสรุปไปว่าวิดีโอมีความสำคัญมากขึ้น
เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในปีหน้านะครับ Let's look at some key statistics and trends today. With close to $2.5 billion in projected revenue just from video advertising is what is expected from 2024 to 2025. And one very interesting factor here is that the maximum retention rate, which is at least 50% or higher, is for videos which are 90 seconds or lower, which tells you that building compelling and summarized stories in shorter formats is what the user is looking for. And these kind of experiences can be brought in by publishers on their own platforms as well, and not just on social media platforms. We have close to 50% of the top news publishers today already leveraging platforms like TikTok for mainly their video content that they are publishing. But what we are also suggesting is to bring those same experiences today inside the publisher's ecosystem as well, and not just on third-party platforms. And lastly, a very interesting stat is that more than 70% of Thailand's internet users are consuming or watching content, video content on a daily basis, which is a staggering number and tells you that the preferred mode of content for users today is video, and we expect it to be the same for the coming years. ครับอันนี้ก็เป็นสแตทล่าสุดนะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีรายได้จากการโฆษณานะครับด้วยวิดีโอแอดเนี่ยถึง 2,500 ล้านเหรียญนะครับในปีปัจจุบันนี้แล้วก็วิดีโอที่มีความยาวไม่เกิน90วินาทีเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นสามารถ retain user ได้นานขึ้นกว่า 50% ก็คือ format ของ TikTok แล้วครับแล้วก็เกือบ 50% ของ Top Publisher ปัจจุบันเนี่ยก็จะโพสต์คอนเทนต์ของตัวเองบนแพลตฟอร์ม TikTok เพื่อที่จะดึง user กลับมาแต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้ user ยิ่งมีการยึดติดหรือการติดอยู่กับ TikTok แพลตฟอร์มมากขึ้นทำอย่างไรที่เราถึงจะสามารถดึง user เหล่านั้นเนี่ยกลับมาบนแพลตฟอร์มของเราและมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันกับ TikTok นะครับและสุดท้ายคือ Internet User ในเมืองไทยปัจจุบันนี้เนี่ยชมวิดีโอคอนเทนต์มากกว่า 70% ในทุกๆวันครับ Today, video is not just simply an additional revenue channel or a monetization tool, but it's showing some very interesting core vitals or metrics on the publisher's website. By simply adding video, we are seeing close to over 2x or 200% increase on time on page, simply by users consuming more content. There is a 6 times higher viewership for videos than there is for typical text-based articles or content formats. Again, a very interesting data point is that over 1,000% higher is the sharing rate for any form of content in video formats as opposed to typical image or article formats, which tells you that video is creating far more virality and also bringing in more users to the platform. So it again increases the chances of bringing additional users to the page. And lastly, the engagement metrics on video are again significantly higher than traditional article-based or image-based content pieces. ครับตัวนี้จะสรุปให้เราเห็นว่าการที่เรานำวิดีโอคอนเทนต์หรือมีวิดีโอคอนเทนต์มากขึ้นเนี่ยสามารถจะ improve หรือเพิ่มการ engage กับ user เราได้เท่าไหร่บ้างนะครับตัวแรกเลยระยะเวลาที่ user จะอยู่บนหน้าเพจของเราเนี่ยจะนานขึ้นประมาณ2เท่านะครับถัดไปสามารถจะเพิ่ม viewership นะครับได้มากกว่า6เท่าเทียบกับarticle content นะครับความหมายคือ user จะดูวิดีโอเนี่ยนานขึ้นนะครับมากขึ้นแล้วก็กว่าการอ่านตัวหนังสือนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเป็น1,000 กว่า%เนี่ยสำหรับการแชร์เนื้อหาวิดีโอเทียบกับการแชร์เนื้อหาที่เป็นเทคอันนี้ก็คือพฤติกรรมปัจจุบันที่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับเราลองสังเกตตัวเราเองได้เช่นกันเราแชร์วิดีโอคอนเทนต์มากกว่าเทคคอนเทนต์นะครับแล้วก็สุดท้ายคือจะเพิ่มการทำ engagement นะครับเพิ่ม page view
แล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอมากกว่าคอนเทนต์ที่เป็นอาร์ติเคิลครับ Some of the 4 key strategies to monetize video content for publishers that they can consider today are AI for optimization to begin with. Today, AI is being used in a very interesting way where without having any kind of control over the content, it's improving how video content is being recommended, how video content is being personalized to different users to ensure higher engagement rates and more time spent while consuming those video pieces, and thereby also increasing the chances of engagement and sharing of those videos. ครับก็จะมีกลยุทธ์หลักๆ4แนวทางที่วันนี้เราจะมาแชร์กันนะครับในการที่เราจะ monetize video content ให้มากขึ้นเริ่มจากการใช้ AI ในการ optimize นะครับการทำvideo ads ที่เป็นแบบ programmatic มากขึ้นนะครับการที่มี in article video ads เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการทำ branded content เดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันทีครับ Sorry, I just covered the first point. So going on to the next, the second point is the programmatic video ads. Programmatic video is continuing to attract more investments as compared to traditional channels like display and native and other formats. So having a very good programmatic video ad strategy is very crucial and ensuring that that's where the advertisers and brands are looking to spend. In-article video ads are typically for publishers who can summarize long-form content or articles into more bite-sized video pieces and can publish it on the same page as the article, which again can lead to newer avenues for content, at the same time newer avenues for generating additional ad impressions. And lastly, branded content so far has been in the traditional medium has been to leverage text-based articles, but today branded content is also being published using video as a format, which leads to far more engaging formats, far more shareability or far more viability even for branded content pieces. Yes. Okay. Sorry. ต้นทางเมื่อกี้ผมอาจจะแปลเริ่มนิดนึงในส่วนของ programmatic video ad ตัวนี้นี่ก็จะมีตัววิดีโอคอนเทนต์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากการที่ปกติเราจะทำแบนเนอร์ค่อนข้างเยอะนะครับการทำ in article video ad ที่จะเปลี่ยนจากการทำ long form ของวิดีโอเนี่ยมาเป็น short form ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายในเรื่องการทำ branded content ที่จะเพิ่ม value ของแบรนด์ในการที่จะ tie in เข้าไปอยู่ในเนื้อวิดีโอให้มากขึ้นนะครับ Here's a quick example of how in-article video is being displayed on a website in Taiwan. So we're going to quickly have a look at it. As you can see this page, this is the article below, which is quickly summarized into a In the heart of Paris, there is a shop that when you walk in, again leading to higher viewability, higher engagement, and also ensuring that additional ad impressions can come through this format, which also drives higher CPM. it feels like it's been airlifted straight out of Taiwan. Its decor, its atmosphere, and the things it sells are all very Taiwanese. But the owner specializes in one particular Taiwanese snack, real cakes, and is bringing this Taiwanese favorite to everybody in the French capital. ที่ประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเช่นตัวนี้พูดถึง我觉得在车轮饼可能对大部分台湾来讲没有什么，这东西是稀松平常，每天都在我们的生活之中，它没有什么特别的。可是当你离开台湾超过10年的时候，这就是其实就是我的小确幸。Owner Qiao Wei is from Taichung in central Taiwan. After studying French, she Moving on to our next piece, which is data personalization and monetization using first-party data. Seeing all the ambiguity around Google's idea to deprecate cookies, then to not do it, to delay it, and again to say not to do it, we still believe that publishers should continue investing in a first-party data model to ensure that they can offer more personalized content and more relevant ads to its users. So we'll look at some of the examples ahead. ครับก็อีกประเด็นก็คือการพยายามที่เราพยายามจะเก็บ first party data ของ user ในระบบนะครับใน digital platform ของเรา
อันนี้จะมีประโยชน์มากๆจากนี้ไปถึงแม้ว่า Google จะเลื่อนการประกาศการใช้ cookie-less ออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเดิมตั้งใจว่าจะเริ่มใช้สิ้นปีนี้แต่ว่าก็ถูกแรงกดดันทำให้ต้องเลื่อนออกไปฉะนั้นยิ่งเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักว่าเราต้องเริ่มเก็บ first party data ด้วยตัวเองนะครับเพื่อประโยชน์ในการทำpersonalization ให้กับuser ของเราครับ So some of the advantages of having first party data is that today publishers will have full ownership over this data, ensuring its accuracy and privacy compliant, as opposed to using third party data providers. The more accurate the first party data is, the more cost effective it is, because you can use that data more accurately, thereby ensuring that all the ad spend or the digital dollars spent on that data is meant to give you better returns. There's more hyper-targeted campaigns. First party data plays a crucial role as well in terms of audience segmentation and overall improving the relevance of the targeting. First party data also ensures higher CPMs. As you can see, this very interesting stat from Boston Consulting Group, which is BCG, has said that there are publishers who are starting to see an almost 3x increase in their CPM and revenue by deploying first party data models. So that's pretty crucial for publishers to continue investing in today. And lastly, the better your data and the more accurate it is, it's going to offer more value to the brands and thereby strengthening your brand relations as well. ครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามส่งเสริมหรือแนะนำให้ลงทุนในการเก็บ first party data นะครับสิ่งที่พิสูจน์มาจากการวิจัยของกลุ่ม BCG นะครับก็คือสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับ publisher ได้กว่า 2.9 เท่าจากการที่เรามี data มากขึ้นนะครับเราสามารถที่จะpublisher เนี่ยจะเป็นเจ้าของ data เหล่านั้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะเซิร์ฟคอนเทนต์ได้ตรงตาม target มากขึ้นนะครับสามารถที่จะ segment หรือแยกกลุ่มของ user ออกมาเป็นกลุ่มได้เพื่อที่จะเสิร์ฟคอนเทนต์ที่ตรงใจเขามากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจะเพิ่ม eCPM หรือรายได้จากการ monetize ขึ้นมานะครับจนทำให้แอดของเราเนี่ยมี value มากขึ้นด้วยครับ A quick case study for India today, where we can see that after they built out their own CDP, which is a customer data platform, in partnership with Google, had some significant improvements in their overall revenue as well as page performance. As you can see, there was 2x increase in their page sessions because the content was more relevant and personalized to the users based on the data. It reduced their bounce rate by more than 70%, especially on the recommended articles, as the recommended articles also became very relevant for the users it was shown to based on the first party data again. And lastly, the increase in CPM for segmented audience targeting that it enables, which again leads to increased revenue for the publisher. And India Today is one of India's largest news publishers who has seen these kind of results. อันนี้เป็นตัวอย่างจาก India Today นะครับเป็นแมกกาซีนของทางอินเดียก็ชัดเจนว่าสามารถเพิ่ม page session ได้2เท่านะครับลดการออกจาก page ออกจากแพลตฟอร์มเนี่ยได้ถึงกว่า 70% นะครับแล้วก็สามารถจะเพิ่มราคา eCPM ขึ้นมาได้กว่า 20% นะครับ I know we've had long sessions on AI today, one by Mr. Chok, and I think there's one after this as well. So we'll try and keep this short and interesting in terms of how publishers today can leverage AI to optimize ad performance and revenue mainly. So the role of AI in programmatic advertising has been significantly improving over the last few years, and this year in particular with AI seeing far more progress. What are the areas that is usually helping out with is improving ad experiences on the page by ensuring that the right type of ads are shown to the right type of users, combined with the first party data. Also in real time A/B testing different creatives, from creating the creatives to also delivering those creatives and ensuring which ones work better than the other is done in real time using AI. And lastly, even optimization tools today are heavily relying on AI to make decisions as opposed to manual optimization, leading to higher
CPMs and revenue and overall improved fill rates ครับปัจจุบันมีการใช้ AI ในแวดวงของการทำProgrammatic Ad มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดว่าการที่นำ AI มาใช้ในการ recommend ว่าคอนเทนต์อะไรด้วย pricing model ไหนนะจะ optimize ที่สุดในการ monetize นะครับเพิ่ม user experience ให้ดีขึ้นเพื่อจากการที่เราเสิร์ฟpersonalize หรือ recommendation content นะครับแล้วก็สามารถทำให้เพิ่ม fill rate นะครับจากการที่เราเข้าใจแล้วก็มี performance ในการทำ monetization ที่ดีขึ้นเนี่ย fill rate เราก็จะสูงขึ้นตามครับ So we do urge publishers to deploy AI tools where it has its benefits in terms of also giving better performance in terms of content output to also getting smarter in terms of how ads are served, particularly in the case of Associated Press, which is a famous news publisher, where they were basically using AI and natural language processing to be able to give live sports updates or even give live updates during their quarterly earnings reports, so which made the content far more engaging, and at the same time it also increased the overall output of the updates and contents that Associated Press could put out just simply using these various AI tools ครับอันนี้เป็น case study จาก AP นะครับสำนักข่าว AP ที่มีการใช้งาน AI มากขึ้นนะครับจากการที่เขาผลิตข่าวผลิตคอนเทนต์ได้ประมาณ300 story เพิ่มขึ้นมาเป็น 4,000 นะครับแต่ละควอเตอร์เนี่ยเพิ่ม12เท่าตัวเลยนะครับสามารถผลิตคอนเทนต์ได้มากขึ้น12เท่าแล้วก็สามารถที่จะลดอัตราการผิดพลาดนะครับของการทำคอนเทนต์เนี่ยเพื่อที่จะให้รีพอร์เตอร์นะครับหรือนักข่าวเนี่ยมีเวลามากขึ้นเช่นกันนะครับอันนี้คือประโยชน์ของ AI ที่นำมาใช้ครับ Moving on, hybrid commerce, which is a combination of shopping and retail commerce, is also starting to take significant importance in the publishing ecosystem, and we look at some ideas or examples ahead. To begin with, live commerce is simply where using various tools such as live chat or blogs on trending topics and articles, which increases the user's engagement on the page specific to that content, can lead to better brand engagements where other brands can bring in their shopping experiences while the user is engaged on page. So that's a live commerce example for publishers who can use their existing content strategy but merge it with a commerce or a retail media brand integration within it. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราน่าจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับแต่บ้านเราก็ยังมีไม่มากคือการtie in ตัว shoppable ad เข้าไปกับ article content ของเราคืออาจจะไม่ใช่ ad banner หรือวิดีโอ ad ปกติแต่เป็น ad ที่สามารถที่จะซื้อของซื้อสินค้าได้เลยนะครับมีลิงก์ back end ไปที่หน้า portal ในการที่จะชำระเงินเลยนะครับหรือการทำ live commerce ถ้ามี live event เราก็สามารถจะ tie in เรื่องของการทำcommerce เข้าไปแบบ real time ได้นะครับ So shoppable ads can be brought inside, as we may have seen these on social media platforms like TikTok, widely used, but these shoppable ads and shoppable integrations can be made through the content experiences within a publisher's ecosystem as well, which again brings in new avenues of revenue and also hello yeah so I was saying shoppable ads can bring additional avenues of generating revenue for publishers, which can bring in these experiences from looking at TikTok or other social media platforms as well. ครับก็จากที่เราก็ทราบว่า TikTok ตอนนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นคอมเมอร์สเต็มตัวนะครับมี TikTok Shop มีการออนไลน์ช้อปปิ้งอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนพฤติกรรมคนได้อย่างเร็วมากๆถ้าเรา adopt ฟีเจอร์คล้ายๆกับ TikTok แต่อาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากตรงนั้นเนี่ยมี as a service ที่เป็น provider ลักษณะนี้สามารถที่จะประกอบติดเข้ากับเว็บของเราได้หรือแอปของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็จริงๆมีโซลูชันที่รองรับอยู่ครับ
On the last bit, which is interactive ad formats and even gamified ad experiences within publishing ecosystems are really leading to a boost in user engagement and ad revenue. We're going to look at a couple of examples. Rewarded video ads is something which has newly been integrated for the traditional publishing ecosystem, but it has been around in the in-app gaming environment for the longest time. And we've already started to see great results in terms of higher RPMs to full ad views, and 100% completion rates lead to higher CPMs and brands more interested in targeting these ads. The user engagement is higher by almost 4 times on rewarded videos. And again, if there is premium content that the publisher can offer, they can charge premium for it without requiring a subscription. So rewarded video is one step before getting a user to subscribe to the publisher. อันนี้เราก็มีแอดประเภทใหม่นะครับที่อยากนำเสนอในการทำ rewarded video ads คือการที่ user จะรับชมหรืออ่านคอนเทนต์ที่เป็น exclusive หรือคอนเทนต์ที่เราต้องการสร้าง engagement กับแพลตฟอร์มเรานะครับไม่ว่าจะเข้ามาโหวตนะครับหรือเข้ามาแสดงความคิดเห็นใดๆเนี่ยเราสามารถที่จะยิงแอดประเภทที่เป็น reward video คือตัวเนี้ยจะสร้าง viewability ที่สูงมากแล้วก็ได้ CPM ที่สูงสามารถที่จะมาขั้นนะครับก่อนที่ user จะเข้าไปเล่นเกมนั้นนะครับหรือไปอ่าน exclusive content นั้นๆตัวนี้จะสามารถทำให้ viewability ที่สูงมากแล้วก็ได้เรทที่ดีด้วยนะครับ Quick look at the case study for a publisher in Malaysia called Malay Mail, where we have integrated a rewarded video experience, and just by integrating this solution, we saw an increased engagement for the publisher, a better gamified user experience, particularly on the sports section for rewarded video ads, and lastly, they could generate far more revenue from that specific section as opposed to allowing the user to spend more time on the page without seeing an ad. So here's a quick example of how the interaction works on Malay Mail. ครับได้มีการติดตั้ง rewarded video นี้กับเว็บไซต์ของ Malay Mail นะครับก็เป็นคอนเทนต์ทางด้านกีฬาที่ค่อนข้าง exclusive user ที่อยากจะอ่านคอนเทนต์ตัวนี้ก็พอกดคลิกไปที่คอนเทนต์นั้นก็จะมี pop up เป็น rewarded video ad ขึ้นมานะครับพอกด accept หรือ OK เนี่ยก็จะรับชมวิดีโอ ad ที่ไม่สามารถจะ skip ได้นะครับพอจบก็ถึงจะสามารถเข้าไปสู่ section ที่เขาอยากรับชมได้นะครับ We're also seeing a rise of adding different types of gaming experiences within publishers, starting with even a Netflix today has a gaming feature inside their OTT platform, to even publishers with, of course, New York Times leading the charge, but even more publishers today are adding various gaming experiences within their platform or application where users can be more engaged, can spend more time interacting with the content, and thereby increased ad revenue for the publisher. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากpublisher ที่ฝรั่งเศสนะครับก็มีเกมให้กับ user ได้เล่นนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปอ่านเข้าไปconsume content ตรงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้าง engagement ใหม่ๆโดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่นะครับมีการนำเสนอสิ่งแปลกใหม่ขึ้นมานะครับ And there are many other interactive ad experiences or formats that today publishers can play around with, whether they are AR experiences, 360 video ads, or even all kinds of playable ads, which are seeing far more engagement and higher performance for brands as compared to traditional display or rich media ads. ครับก็มีอีกหลายรูปแบบครับในการทำ interactive ad format นะครับการ spin to win ad หรือเป็น interactive quiz นะครับ time limited challenge สอบถามคำถามแล้วก็ต้องตอบภายในเวลาจำกัดอะไรพวกนี้ฮะนี่คือการที่เราสามารถจะนำเสนอแอดในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่น่าเบื่อไม่ได้แค่ดูอย่างเดียวนะครับสร้าง engagement แล้วก็ดึงให้ user อยู่บนแพลตฟอร์มนานขึ้นครับ Thank you. And we are also offering this entire playbook as a downloadable format. So anyone who is interested in getting a version of this presentation in a more detailed
file format can just scan the QR here and be able to fill up the form, and we will send you a copy of the presentation. Thank you so much. ครับสามารถสแกน QR ได้แล้วก็จะได้ตัว Playbook เป็นดิจิตอล Playbook ที่จะส่งให้นะครับขอบคุณมากครับค่ะ Thank you Nathan ค่ะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะทั้งมิสเตอร์โรฮานนะคะแล้วก็รวมไปถึงคุณณัฐพงศ์ด้วยนะคะ